Cara mudah menghilangkan sleep apnea dan mengorok saat tidur. Hindari konsumsi alkohol. Walaupun membuat kamu lebih cepat tertidur, otot tenggorokan yang rileks membuat kamu jadi mengorok saat tidur. Hindari mengkonsumsi alkohol terutama sebelum tidur. Berhenti merokok. Merokok menyebabkan selaput hidung dan tenggorokan teriritasi yang menyebabkan saluran udara tersumbat. Maka dari itu kita bisa mengorok saat tidur. Terapi CPAP. CPAP bekerja dengan memberikan tekanan positif secara terus-menerus pada saluran napas atas. Hal ini membuat saluran napas di tenggorokan tetap terbuka saat tidur, menjaga volume udara dan paru-paru. Tonton full videonya di channel Squad Health. Dan jangan lupa follow semua akun media sosial Squad Health untuk informasi menarik lainnya.